ekbar fori giyé goi, Abu Bakr Siddique abbar tuli donor fore Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam tou zetó maze beci hañde. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu Rosulor hañdanire deki bordac gorí no fari. Rosule át tuli dua gorer de, duno átore Abu Bakr Siddique engori dóri ar de, "Ya Rasulallah, hasbukal an." Rawahul Bukhari. Sahih Bukhari rewayot. Abu Bakr Siddique hoó de, "Ya Rasulallah, beci hañdi felaiyó, ar hañda no foribo, ar no hañdiyó, ar no hañdiyó. Mane beci hañdi felaiyó, ar no hañdiyó." Tuáñra Abu Bakr Siddique Rosulor átore ar dua goríbolla laittó no der. Etún maze Allah Rabbul Alamin asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorer. Allah hoó de, "Ó nobi, sayuhzamul jam'u wa yuwallunad dubur." Kama rawahu fil Bukhari. Allah ayat nazil gorí hoó de, "Ó nobi, beci ulamaye keram ól foriya fuain ól asó. Arobi grammar hísabe sayuhzamu wa sinu lil istiqbalil qaribi." Allah formar de, "Ó nobi, onor mukabela Allah Mokkattú neeli aiccé de, dutinga fura ókkol, dutinga bolod ól. Olfo somor maze uçíyore beggún fiddí zaibo goi." Subhanallah. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله. وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذي أرسله الله إلى كافة الناس، إلى كافة الذين هم سلكوا سبل ربهم ذللا وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار، جاهد الكفار والمنافقين ومأواهم جهنم وبئس المصير. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله، في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. ولأن امرأة من نساء أهل الجنة اطلعت إلى الأرض لأضاءت ما بينهما ولملأت ما بينهما ريحا ولنصيبها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. أو كما قال سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و دیگر جوانان ارکان، mar bái o dustó ar buzurgó ar fordanocin ma ar boinó, Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Waz de alhamdulillah kafi cafi ói giyé goi. Añárar decór maze sairgúa mousum asé. Jaça, gormi, bahar, borsat, ہر رت میں نیا سما نئی بات۔ Cítkal, goromhal, baricahal, ar uggúa asé fúl fuçe de mousum. Ér bútottu hás gorí añárar decór maze mousum tinnúa, cítkal, goromhal, baricahal. Cítkale bisoin tuwa de náki hombol tuwa de? Hombol tuwa de. Beci mata foribo de. Hombol tuwa de. Ze? Hombol tuwa de. Cítkale kiyór hotá? Hombolor hotá. جاڑے سے بدن ہے تر تراتا، ہر شخص ہے دن میں دھوپ کھاتا۔ Cítkale hombolor hotá, goromhale bisoin fenor hotá, barica aile nahol zualor hotá. En no né ze, ze mousumor hotá, ei hísabe añára Arkanor musolman, ehón Kutub Alam, Baluhali, Thenghali, Hakimpara, Zamtoli, Cebullara, Sammarkul, Unsibang, Alihali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Nasirabad, Dumdumma óite cúru gorí ze Ruáingga ól zeçé asé, bekkúnolla ehón soledde mousum ibá ki hoijja dibálla? Ki hoijja dibar mousum, ki sokka kelaibar mousum, ki 1xBet or maze thiañ maribar mousum, náki tas kelaibar mousum, náki bura buri óle fozor azan dibar agottú aduya mugot uçí abul biri dórai. Gelde hailla, gelde hailla beccíl de thiañ un zebol loi, bosta dunúa botole loi. Ezzon agottú ezzon duñredde, Kutub Alam bazarot zaibolla. Ki aníbolla? No mate. Ki aníbolla? E olomoti, naijjol, zolfai, tetoi aníbolla. Ki bosta loi duñribar thaim, ki sokka kelaibar thaim, ki 1xBet ot thiañ maribar thaim, ki Man U, Chelsea, Liverpool, Sabba, Arsenal, Man City, Man City, Champions League, Premier League, Al Nassr, Al Kholood, Al Hilal, bol kéla saibar thaim. Ki nizor decót zaibar toiyari loibar thaim? Toiyari loibar thaim. Alom ki óba? Toiyari loibar thaim. Hé? Toiyari loibar thaim. Nizor decót zaibar toiyari loibar thaim né naki kélaibar thaim? Toiyari loibar thaim. Namaz fore de? Ze? Kiyá en hoilé tiya? Añárar gaar maze fura uçé de wá. Fura uçé de. En óile furare moina fut doli dile fura ki zagói? Namate. Ki zagói? Moina fut doli dile fura milai zagói. Zodi fura fagiyóre ebbe zol foille óiye, bular bahar dóil dúler, fura fagonor harone gaa gagura thonthonár zonzonar, bicólla añçi nofarer, lori nofarer, fura fagiyóre ebbere tultulle óiye, éilla furare moina fut doli dile ham óibo né? Mato. Éilla furare ki gora foribo? Ze? Éilla furare añárar decót age maa boin ókkole hoitó de bor fura diya foribo. Ki fura? Bor fura. Namate. Bor fura de. Faida godi furare bor fura diya fore. Ehón ekkán duniyai totoguro óiye, ehón bóle teknoloji zomana, dijital zomana, onlainor zomana, Facebook, WhatsApp, YouTube, TikTokor zomana. Na, ei hísabe yá Cáista loi zole hoódde, éilla furare operecon diya fore. Ki diya fore? Namate. Faida godi furare bor fura diya fore, operecon diya fore. Ane de? Namate. Fura fagi dibare. Zattu fura uthi tare. Beci tontonara, zonzonara. No buzo falla de. Ite sói no fari maa babore buzaiye. Ama, añáttu fura guri saya. Allah billah, thánda na do ma. Gúm zai no fari de, Saudi zai no fari de ma. Neri zai no fari de. En hoira maa baba hoódde, sobor gor, sobor gor. Allah dile gom ói zaiboi. En hoi, Allah dile dhoóñr óile gom ói zaiboi. Dhoóñr óile ki ói zaiboi bóle? Dhoóñr óile gom ói zaiboi. Fuar matár uttú nise asil óiye. Fuar matár uttú nise asil óile fura gom ói zaiboi né? Noóibo de. Mato na de. Noóibo de. Ki gora foribo? Hé? Hé? Bái o dustó buzurg, aiyó, añára Kutub Alom óite cúru gorí Cálbagan Dumdumma foijjonto ze Ruáingga ókkol eçé así, añárar dec yián né Arkan? Arkan. Mato? Arkan. Hamara desh koun hai? Arkan. Berai fúinne né onora Arkan hoi di? Edún manúic. ہمارا دیش کون ہے؟ ہمارا ملک آزادی دیوالے۔ Namate. Añárar nai hára dec honnán? Honnán? Bái o dustó buzurg, Arkan decor maze ehón dutinga fura uçédde né, uçí fai giyé goi? Namate. Añí mesal di di, nona buzí no faro bálla. Arkan decor maze ehón dutinga fura uggúa, dutinga fura sino né? No sino? Hotinga fura? No buzo? Arkan Trellis. Aró saf gorí hoitó sailé, añárar musolman baade Borma decór maze aró ho zat asé? Hoi no farim. Accá, añára Meksi gol hoó de hoi fari de. Meksir gol kintu aiccé de niki eçé? Añára musolman baade Borma decór maze aró koum asé de, 135 myo, 135 zat. Ho zat? 135 zat. Shan, Seng, Kecang, Keyi, Mui, Bama, Yekang, Jaina, Ta, Mru. Eilla eilla ze 135 zat asé, un beggún dui thinga fura ne sair thinga fura? Dui thinga fura. No mate. Dui thinga fura. Arkanor zominor maze ehón dui thinga fura uçer de ne uçí fai giyé goi? Fai giyé goi. He? Fai giyé goi. Fai giyé re, duk der ne? Eilla fura uçí fai gile thon thona zon zona. Eilla Arkanor zominor ehón dui thinga fura dara musolman ól hostot asé ne naki cántit asé? Hostot asé. No mate. Hostot asé. Buzí faijjó né? Kessú. Añárar uggwá kuñir mori gilé goi górot. Uggwá nafak kuñir. Nafak kuñir mori gilé goi. Íbare rastar raái de ne naki fóçalot meli kuri garai fele? Há? Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor zominor doriyar maze ehóno Ruáingga zatir lac ókkol bacát asé né? No mate. Asé né? Arkanor zominor ferar hañçit, ruar kuñçat, bilor maze Arkanor zominor asóli bacinda Ammui Cam Nirazda Ruáingga koumor lac ókkol zole bize rode furer. Asé né? Asé. Há? Asé. E Trelesor durunor hamlar dara gura gura girzadu ólor matá sai fori mogos cíñi cíñi gasor aga aga ói zargói. Arkanor zominot cóhid ódde mozlum ólor rokto hawaye kune faikkucu óle rokto har. Asé né? Asé. Ehón soler né? Soler. Há? Soler. Ó Arkanor zominor mirazdar ól, kuñir mori gilé goi, fóçal kuri meçi di felair. Arkanor zominot ehón cóhid ói zargói de. Añárar koumore gusól dibálla manúic asé né? Há? Gusól dibálla manúic nái, kofon dibálla hon nái, dofon goríbálla manúic nái, janaza foribálla moulovi sáb nái. Asé né? Bái o dustó ar buzurgó, آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو۔ Arkanor zomine guzori guzori añárare dhak marer. آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ قرآن کی عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor zominor dui thinga fura fagiyóre thon thon ar zon zonar. Nomaz foitto no der, nitto no der, uiththó no der. Thík né bethík? Thík. Há? Thík. Aijja buli no. 1942 óti cúru gorí Arkanor zominor dui thinga fura óle musolmanore zalat asé né cánti diyat asé? Matá no de. Onora hoibar no, no. Añára Cáf Bazar gela de manúic asó né re? Cáf Bazaror bazar loi bazar de óinda ottu biris. Biris loi bazar de óinda ottu hañsari. Hañsari loi bazar de óinda ottu hospital. Hospital loi bazar de óinda ottu faáror hainda loi dhoóñr uggúa bor dinar ar koborostan. Rastar fúkkule. Ei koborostan ibáre dui thinga fura óle singori kelar bagan lagai félaiye. Ki lagai félaiye? Onora eçe aiccó de beci báiyain ólor. Becbák fara ólor maze onora deikkó. Añárar sóiyi Dhaka mosjid ziín asé, iínore tara báñgi kiyang baindí de asé né? Asé. Mato. Asé. Asé né? Asé. Nái? Asé. Uçó de fuain ólor iín zehénot tolai domot de onora no do. Dhoóñr gune hoi fare, añárattu eçe táite dine din bor kuli hára foijjé né? No mate. Te táibo de gór añárattu bañdí diya foijjé, foijjé né? Ite zaibo de bistara añárattu nizai diya foijjé né? Dine din bor kuli hádiya dina górot aijjí mottor singom ódde dottu fara za foribo. Monot asé né? Asé. Iín eri añárar Cékul Arob wal Ajam, Cékul Makulat wal Mankulat, Raisul Waizin, Fakrul Muhaddisin, Hazratul Allama Alhaj Saidul Alam Armani hafizahullah wa ra'ah wa adamallahu fuyudahu alaina. Formul Cahor modorasar muúntu zabaccíle, Cáf Bazar modorasare bena goijjíle, Maulana Saidul Alam sáb kore bekkúne sine de no né? Ehóno ere bekkúne sine. Íbaye decót táite ceer banaille, koborot kela gas ruile, mosjid zodi kiyang óile, namaz hoçé foriyo. Dine din bor kuli dhake, raite óile cántir dhake, górot aile háibar bát nái. Rasta bañdir bellari di, gáñthi tuler zobuk nari, forda rakene goriyum, ó acikor Allah re, namaz hoçé foriyum. Iín Ingilic hoijjí de no, Ruáingga hotát hoiyé de, buzí faijjó to? Há? Arkanor zominor dui thinga fura óile, añárar bout dinna koborostanore zodi bagan banai félai de óile, añárar bout dinna mosjid ólore báñgi báñgi kiyang banai félai de óile, añárar fuain urudi bosót burha guli matá ólla félai, udda mudda tarar hañsarit gádi tuça foijjé de óile, asé né? Asé. Matá no de. Asé. Arkanor zominor dui thinga fura faikké né uçér de? Faikké de. Matá no. Faikké. Há? Faikké. Monot asé né? Iyad delai de modde. Cítkale hombolor hotá, gorom hale bisini di fenor hotá, barica nahol zualor hotá, Arkanor remi refa, Arkanor muira zadi amui cang, Arkanor mirasdar ókkolottú ehón kiyór hotá? Buzái de modde onoráre. Boli bazar, Saf bazar, Fori bazar, Napurattú gari loire Mondu zaibar somot monot asé né? Hawar bilor thana cúkurettú gele mattor Melu Kalari Akun Sing. Hoiyé né? Hoiyé de. Bekkún ki goró? Singer. Namaze. Lama. Tensi alu. Dui thenga furattú lama foijjé né? No fore de. Namaze wa. No fore de. Itattú lama foijjé né? No fore. Lain dóri tíyaiyóre hoóde thokor no táile hoóde cíl ká nái. Cíl táile hoóde fothú ká nái. Fothú táile hoóde furan ká óiye. Gunári loiyé né? Há? Bái o dustó buzurgó, fore felaiyó niki? بن کے دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ ہم۔ بن کے دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ ہم۔ برسر منبر سنائیں گے میرا افسانہ ہم۔ Eilla mesed de maik loi táile koumor tammai, koumor history, koumor fotuwi, koumor tarik, koumore buzai no dile koume decor adá fore felaibo, decót fen no furibo, fen no furibo. Bái o dustó buzurgó, Arkanor zominor dui thenga furar, dui thenga furar. Tontonani, sontonani loi duk fandi thaimor maze. Onorare hoilam de. Fura zeto beci tontonar, neri no farer, nomaz fori no farer, uri no farer, boi no farer. Fura uthi diba, ma babore buzai ar. Ma babore to sobor gor, dóñr óile gom ói zaiboi. Gom óiye né? No óiye de. Mato. No óiye de. 1942 ótte cúru gorí Arkanor zominor dui thenga furalla beci zagat buzai sai. Saiyó né buzai? Mato? Kula tamagare buzai, zatisonggore buzai. Amerikar president ólore buzai, hatta ke Amerika sristi óiye loti, Amerikar hono president Borma decót giyé de nai. Kintu di Ruáingga kintu ne pete roi, e Ruáinggar mosola loiyóre Arkanor president Barack Obama Borma decót giyé né? Fore félaiyo onora. No za? Sirif halla giyé de. Ruáinggalla buli zaiyóre buzai zaiye, boice muji miyo naingora. Dong San Suu Kyi buzai zaiye. Zeilla fura uthi di báiye ma babore, dada dadire, nana nanire báiye enduri buza. Arkanor dui thenga furar tontonani, zonzonani sói no fari. Duniyar bibinno president ore buzai sailam, ICC re buzai sailam, ICJ re buzai sailam, OIC re buzai sailam, ICN re buzai sailam, kula tomakare buzai sailam, zatisonggore buzai sailam, president ore buzai sailam. No buzo? Amerikar president Barack Obama, Clinton, Bush, W George Bush, Donald Trump, Bill Clinton óitte, héilla iye asé de Joe Biden óitte, Amerikar president bade Russiar president Vladimir Putin, Chinar president Xi Jinping, Canadar president Justin Trudeau, Turkir president Recep Tayyip Erdogan, Indonesiar president Joko Widodo, Malaysiar president Anwar Ibrahim, duniyar raza beggúnore buzai saiyé né? Mato. Saiyé né? Ítara ki hoó, sobor goró, gom ói zaiboi, dhoóñr óile. Dhoóñr óile gom ór né náki nalbar? Nalbar. Mató na ze? Nalbar. Há? Nalbar. Nalbar zagói de furare nosiyoti ham no. Nisaya ham no, lifaya ham no, muya fuddoli diyaya ham no. Faki zagói de furare ki fura diya fore? Mató. Ki fura diya fore? Allah formadde Kuran pakot, يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين. Allah formadde, ó nobi, munafiki edde kafer ólor fura zodi faki zagói de óile nisaya ham no óibo, boóñr fura do, boóñr fura do. Jihad goron mani ki fura don? No mate ba. Nisa ne? No mate ba. Nisaye ham solibo? Ze? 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 Solbe? Mató na ze? Awaz kom óiye. Onora bol dile, kintu zal dile bát óibo de. Na buzó? Onora bol dile hotá óibo de. Fura fai zol foilló de udi bular ba dul dul edde furare nisaye ham óibo né, boóñr fura diya foribo. Ki fura diya foribo? Esa deri óibo na tumi? No faribo na? Faribo de. No faribo na? Faribo de. Kiyá hoó? Moulovi sáb uggwá bóle fua uggwá loi raikké. Moulovi sáb ekzon cúndor diya bolod guru asé moulovi sábottú. Al sóibolla ki goré ki? Al sóibolla gurure mara foré né? Gail diya foré né? Mata na. Fua ail sóot, moulovi sáb bár loi giyé. Bár loi giyé, der ita al sóot de, der gurure hoór de, ami no goijjí de, añára decót gail di di, añárar fua, añárar guru. Sudanir guru, madari sud guru, asé na, lez mozoror gail de, añárar fua, añárar, e no hoór né. Moulovi sáb te sida manúic, buzurgo manúic, gail di di fúniyóre beci ocánti laiggé. Ura, tora ere dam di añí raikki de, añí gail fúnibolla niki? Añárar fua, añárar guru, guru dina, añárar guru dina. Há? Tui añár gurure ken añár cekka teng gori maror, ura, lez musoror, maror, ailla suma be gujeli bire maror, ere maze gailo dor ura, gail dor de dor, añár nam dori gail dor ura. Allah billah de, illa ken biyadob foinda kiya. Tui añár gurure matti kiya ura? Aijja tui añár gurure no maris. Ita hoódde moulovi sáb no mariyum zar. Gailo no diyum. Thík asé. Aijja goru toru sora raite uran no fainde ne? Bát, idu goru toru bane bát kái dibo sera. Giros moulovi sáb ailla uara hoódde, hailla ura goru sairjon loiyi. Doinor dari yan tulote zuri sal, cóore nize giyal. Kiya? Ekkán loi sairjon manúcore fek dite dur no óibo né? Amar to. Kiya? Ek sairjon olla hoháni beka foribo? Ekkani. Ekkani. Ekkán loi ekkani bui soi abbari mudite deri no óibo né? Eto lakka hok kini zaigoi? Cóor loi. Al cóore nize giyal. Oke na ze. Itare cóore 4 baze moulovi sábe dhai diye tahajjud foribar to. Itare dhai di moulovi sáb tahajjudor niyot bainde. Itu ura zai, no buzo falla de. Itu ura zai de goru luran de na ki tiyar? Ze? Goru dunuwar mattu bucce. Ar mattu bucce. Dunuwar mattu. Goru dunuwar mattu bucce. Ó, moulovi sábor goru. Ó, moulovi sábor goru. Allar waste tuáñrar fot dóri ekka uçá sai. Aijja moulovi sábe goru sairjon loiye bóle. Ekka cóor ini to hoiyal. Uçó sai, ó moloi sábor goru, uçó sai, salam alaikum. Uçó sai, haré hoódde? Goru fúinne né? Há? Há? Ite gorure no maitto, ite mari fare né? Dunuwar mazé boi nosiyot gore. Allah billah, ken goru tuáñra ya? Moloi sábor goru no né? Ken no buzó? Uçó na. Enten hoó. Hoó, moloi sábe ítare dhai diyé to moloi sábe ítara loi ki buli dhai diyé. Ite moloi sábe tahajjud wagaira fori azan diyé, mosjidot nomaz foitto giyói, nomaz fori ta diya wa fozail tozail fúniyóre górot aiyér de, urattú sar de, awaz aiyér de, "Ó moloi sábor goru, uçó." Hádde sa hádde. Ite aijja no duniye. To onor gorure no maitto hoiyó, añí dunuwar dháwattu boi, ítarare kúb dhai dhai no fúne de. Ó moloi sábor goru uçó, Allah za foribo. Aijja tuñí ekkani dekké, gou saijjon aijje bóle sóore uçó. Haré hoódde? Uiththé né goru? Moloi sábor goru loi ham óibo né? Ki gora foribo? Há? Cóore zai. Alar fu, alar fu. Noka, noka uthi ó les musuri. Zetto moi askai bari gor dibo. Goru uthi. No buzó bóle, ekku maramari agi uçé. Thík né bethík? Ei, moloi sábor gorure waze ham no, ki mara fore? Há? Lari mara fore, ki musuri diya fore? Arkanor zominot dui thenga fura asé dun goru né insan? Ho thenga goru? Há? أولئك كالأنعام بل هم أضل. Allah formadde, goru sóolor dhoil, bolke goru sóolottu bare obottor. Obottor né bottor? Kiyá engoli tiya? Kuñur fali de añára? Ki fali de? Kuñur fali de. Kuñurore bát hottó do? Deri ói giyé. Hottó do? Beinnar gua 11ta, biyalor gua 11 baze. Kuñurore bát de gom né añçá gun? Añçá gun né bacún? Bacún. Beinna 11 baze kuñurore bát dibar agottú añárar fuaindóttu hottó óiye? Ki duiyótto? Beinna bonna de ganza uru boda mazi uru modu loi giyé hottó. Na buza, i ai baade, bonna fore fore uzur hote, uzur. Ehón neli neli dua gori aiccí. Yá hottó. Cúkki de moto de erai di yá hottó. 11ta baze hottó ma bole ki hoi yá hottó, sairottu ki? Urum loi, bagula loi, balu loi, horhora loi, milai hottó ki? 11ta baze kuñurore bát diye de añçá gun. Bacún, kuñure hár. Etúnot ítar zerfua, kuñuror giróssor zerfua, bari bise kéla de re, song hoda kéla de re, song hoda kéla no zino? Balur baduri, hosoda guarata gurari. Allah, Allah, ken zibon, Arkanor zibon, Allahu Akbar. Hosoda gol ziba dhoóñr ba, bole rata kura dhoóñr ba. Iba zora bese saijjon uttu dora bole, dagó de bole. Zora idi ki di? Namate ba. Dolu loi. Baba tara mukka mai felai di, furan bele tiya loi. Allahu Akbar. Zerfua bari bise song hoda, song hoda kéla de thaimot. Furan zolir fóñt óiye de inti, ar góror kuñur uggúa neeli zargói. Fuainde ar góror kuñur deile mottor góror gúare dhak mare né? Mata na de. Góror gúare dhak mare, "Ó tu tu." Tu tu hoó diya kuñur hoçé? Mato. Yó no buzón né ki onora? Bát hár né? No mate ba. Bát há diye kuñre tutu óile fúinne né? Fúniyóre kuñre hoódde, "E Fátima tuni." Tui dhaile dhaki koi, koi bili koi, ngalu lu moto abu. Tui dhaile dhaki buli ano daiyum. Kiya, beina tui sair to haiyos. Tuáñra hái ane gujju dun dide tomma ane. Ar to hoilla bul lagi. No daiyum, en hoiye ne? Ken hoiye? Tutu hoiye moto kuñre babi belai de. Há? Iba dhahe dibar girosor fua. Ze girosor maze añáre gura daite, kuñcu daite, añár mar bukottú aní, mang maicca, fung maicca, cítor maze añáttu cít goraibo buli, hañsá bairor maze tolottú bujjal di, ere uottú añáre, uottú sala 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 di rakkíl di giros. Añára sar neilile maincór fuainna añáre maitto saile, ítara fuainna súraile óilde giros. Thaimi thaimi añáre duittú dóri bát di di faler di giros. Ítare girosor fua e dhake de thaim ot añí no gile, ebar to bát felaiyóre no gile. نمک خوردی نمک دارا شکستی، طریق بے وفائی را کشادی۔ Nun háiyore nunor dani báñgi fán no bone. Ze góror maze dhoóñr óiye, e góror hotá no maniba no bone buli ói. Bát hána bad diyóre, girosor fuaye dhaki dhaki kuñr giyé óile no hola. Há? Kuñre foijjonto girosor fuar hotá mane. E dutinga kuñr óle, munafek óle, Yuhudi Nasara óle, kafer mucrek óle. Girosor hotá mane né? No mane. Mato. No mane. Giros کون ہے؟ Allah. Hé? Allah. کافر مشرک کا گیروس کون ہے؟ اللہ۔ مسلمانوں کا گیروس کون ہے؟ اللہ۔ تمام دنیا کو پالنے والا کون ہے؟ اللہ۔ Hone bála de? Tóile kafer mucrikor giros hon? Kafer mucrike girosor hotá fúinne né? Allar oi mane dui ainne né? Nomaz foitte dui fore né? Mato na de? Tóile un kuñre náki kuñrottu bára hóraf? Kuñre girosor hotá mainne né? Dutinga bolod une mane né? Hé? Dutinga bolod une waz fúne né? Hé? Buze? Waz buze? لهم قلوب لا يفقهون بها. Ítara no buze. Un kuñrottu bára hóraf. Zeilla moloi sábor gorure nosiyóte ham no. Arkanor zominor dutinga bolod, dutinga fura inore ICC, ICJ, no buzo Allah, OIC, zatisonghor nosiyóte ham no óibo. Les muzuri kerab belloi bari diya foribo. Thík né bethík? Thík. Há? Thík. Kerab belloi bari donor nam hé jihad. Fura gali donor nam hé bor fura don, bor fura donor nam ka hé jihad. Buzí faijjó né no hobo? Allah formadde, جاهد الكفار والمنافقين. Tóile bái o dustó ar buzurgó, fura gali dile cánti né ocánti? Mato na de. Fura gali dile cánti né ocánti? Ekka ekka cánti né beci cánti? Allah billah. Se, gúm zai fare de. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nai hára dec Mokka. Nai hára decor maze nobi faida óinor fore, nobir boc 40 bosór furaiyé de thaimot Allah Robbul Alamine Muhammod sallallahu alaihi wasallamore nobi banaiye. Nobi banaiyóre Mokka Corifor zominot zai nobi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bari ókkol, Allar waste onorare unurot, beci deri no óibo incaallah. Bekkúne biyal bát háito? Aijjó asé de na? Ei ze dóñr gorí hoilé uthí zano bodo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima Kalimar dawot cúru goijjé ar Mokkar zominor dutinga fura óle, dutinga bolot óle, nobire duk diyé né náki cúk diyé? Duk diyé. Hé? Duk diyé. Ilaker nobi dukke tái no fari, nizor nai hára dec félai Modina giyé goi né? Mató na ze? Añí edde oniyó Arkanor zominottú nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dóil Arkanor zominor dutinga bolot, dutinga furar duk sói no fari hijrot gorí zaga yíanot ailam. Thík né bethík? Añárar al ói, nobir al ói, ek dhoilla né dui dhoilla? Ek dhoilla. Hé? Ek dhoilla. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zai. Ar azize muhtaram, onora beggúnor foricito bokta Hazrot Moulana Muhammod Ayaz sábe jihador mouzu loi hotá hoiyé, onora buijjó. Añí yó kiyólla hoilam, en hoilé juab onora di félaiye ai. Cítkale kiyór hotá? Gorom hale? Ei zaba añárattú zi lagiri kuwán foribo na? Bái o dustó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zai. Sokka kelaiyé né? Mato. Geramut kelaiyé? Henderot kelaiyé? Tas kelaiyé? 1xBet or maze tiya maijjé? Iyáre maro né? No mare. Ekka ekka maro né? 1xBet ot tiya mari tuwang gorí de honikka asó né? Asó? Taile ar tulo sai. Honikka faiyó de asé né? Hé? 1xBet ot tiya mara hoó de íba zuwa né bebsa? Mato na ze? Bor zuwa né náki cóñço zuwa? Íba sina zuk né bor zuk? Sina zuk zodi théngot dórile ki maile zagói? Tulki maile zagói. Bor zuk zodi dóre, tulki maile zane? Bor zukore loibálla ki diya fore? Sep di mara fore. Thík né bethík? Bái o dustó buzurgó, bor zukore félaibolla zen sep di suar mara fore. Arkanor zominor hucca fuain dóri bor zuke dóijje. Ki zuke dóijje? Bor zuke dóijje. Íba ki? 1xBet. Íbar nam ki? E bor zuk íba saraibálla añárattú ki gorá foribó en hoilé, sep diyóre suar mara foribó. Keén goríba hoór na? Eto lai onora cíyai di. Keén goríba hoór na? 1xBet ot tiya mari honikka faida asé né? No mato asé? Nai de tolla. 1xBet ot tiya mari dibe, kunare félaiye? Ita to no bade duainna goi nai. Kiri ban biyari bade 450. Bira ban biyari bade dite bade 1950. No buzo bolla suari biyari bade 2350. Gusso biyari bade 3500. Kesamot biyari bade aró 8500. Ene ene ita to tiya no bade manúic de goi nai. Ei hisabe rasta neile matro manúice ki kude? Ei hisabe ite gore de neri neri. Biyaram noile biyaram óiye banguri, iba moro zano, ba maro za. Biyaram, biyaram me kualat de, neri neri. Etolla 1xBet or nam añí gua di di, fúniba né? Fúnim ze. No mate wa? Fúnim ze. Iba 1xBet no, 1xNet. 1xBet itare ki gori félaiye? Nere félaiye. Etolla ki hoiba hoór na de? Honikka 1xBet ot tiya mare. Fuain di fúni óile hoiba de, huzure wazot hoiye de, iba 1xBet no bole, 1xNet bole, net, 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 net hoi, net to kéla ditar muúntu de añára tali mari mari hoiyó, no buzo, bor zukore zen sep di ki maile zagói? Suar maile zagói. Suar maile zagói. Yá yó fuain di zaiyóre tali mari mari 1xNet, 1xNet, net, net hoile ite zaigói. Tolla bor zukore saraibálla zen suar mara fore sep di. 1xBet ore sari félo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modina zai 1xBet ot tiya maijje né? No mare. Mato? No mare. Maijje? No mare. No mare. Bái o dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam or Uore iman ainné de sáhaba keram ól, Modina zai, Abu Bokkor, Umar, Usman, Ali, Abdur Rahman ibne Auf, Saad ibne Abi Wakkas, Abu Ubaida ibne Jarrah, no buzó, eilla eilla sáhaba keram ól zedún asé, bekkúne ek bái ar ek bái loi Modinar maze maramari diyé né? No de ze. Haçahaçi diyé né? No de. Hoijja diyé né? No de. Agail diyé né? No de. Añára yó nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dóil zaga yíanot ailam hijrot gorí, kintu hijrot gorí Modina zai nobiye ze ham goijjé, e ham añárar bútore eçé asé né? Nai. Añára yó ki didde? Maramari didde. Maramari dile izzot bare de né home de? Home de. Hé? Home de. Yar ar izzot baijje né homme? Homme. Sawal Rohingya bole, uniri ba, ki hol haje de uniri, uniri Allah bera, haram hoya, o bazi, ei ke mari gele ya, Hódar kosom gori hoijje, o bazi, tu, tu, tu. En hoi sat falat de no falat? Bái o dustó, ငါး တစ်ကောင် ပေါက်လျင် တစ်လှေလုံး ပေါက်ပြီ။ Ekezone horonor cócó dukko fa. Ekzone hotta goronor duara, ekzone haçahaçi maramari goronor duara fura Rohingyar bodnam óiye né, kúcnam óiye? Bodnam óiye. Bodnam óiye. Bodnami no zuraiyó. Incállah, haçahaçi, maramari, dóradóri kempottú hótom ói zaibó goi. Hótom ói giyé gelde ailé incállah. Ar no óibo incállah. Añára ulamaye keram ókkole mehénnot goijjí incállah. Onorá baiththá buli hoiddé. Incállah, no óibo ar. Azadir sáte cúndor gorí uddá duare gúm zai fariba. Osubida no óibo incállah. Beci ham goijjí añára, 2 mac lóti ór. Bái o dustó ar buzurgó, nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zai, fura gali dibar cesta goijjé né naki gúm zai roiyé? Fura gali dibar cesta goijjé. Há? Fura cúrur maze Bodoror zuddot. Ar Aziz Moulana sáb onoré hoiyé, Bodoror zuddot maze Rosul Islam giyé de, sáhaibolla? No ze. No ze. No mate bol. No ze. Kok sáhaibolla? No ze. Ze? No ze. Ze? No ze. Duanor círot boiyóre théngor uore théng tuli di, sigaret uggúa meri, sigaret uggúa átot loi, ce fatar golar uggúa muúntu loi, moza ya. Eén hoibálla giyé de Rosul? Há? Eén hoibálla giyé de né? Bodoror zuddot Rosul giyé de. Sair zon sair gutti óibo. Sólo. Aró sólo. 200 falla. Eén hoibálla giyé de né? Há? Kiyólla giyé de? Mato? Ki gali dibálla giyé de? Ki gali dibálla? Giyé de musolmanor ottu hozon? Mato? Oda ottu hozon? Kattauni balo. 1000 furai aiyé no hozon o maze. 1000 loi, 313 zon loi fuan ne bec kom? Bec kom onor foreyó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam giyé Bodorot. Aijjó lorai cúru no. Hailla beinna cúru óibo diya. Beinna cúru óibo diyar agor rait. Mesal beinna cúru óibo aijja rait tiyariya. E ratiya. Bái o dustó ar buzurgó. Hoekbar fori giyé goi, Abu Bakr Siddique abar tuli donor fore Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam tóu maze beci hañder. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu Rosulor hañdanire deki bordac gori no fari Rosule át tuli dua gorer de, duno átore Abu Bakr Siddique engori dóri ar de, "Ya Rasulallah, hasbukal an." Rawahul Bukhari. Sahih Bukhari rewayot. Abu Bakr Siddique hoó de, "Ya Rasulallah, beci hañdi felaiyó, ar hañda no foribo, ar no diyó, ar no diyó. Mane beci hañdi felaiyó, ar no diyó." Ói tuáñra Abu Bakr Siddique Rosulor átore ar dua goríbolla laitto no der. Ettún maze Allah Rabbul Alamin asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorer. Allah hoó de, "Ó nobi, sayuhzamul jam'u wa yuwallunad dubur." Kama rawahu fil Bukhari. Allah ayat nazil gorí hoó de, "Ó nobi, beci ulamaye keram ól foriya fuainol asó, Arobi grammar hísabe sayuhzamu wa sinu lil istiqbalil qaribi." Allah formar de, "Ó nobi, onor mukabela Allah Mokkattú neeli aiccé de, dutinga fura ókkol, dutinga bolod ól, olfo somor maze uçiyóre beggún fiddi daibo goi." Subhanallah. Allahu Akbar. Beggún fiddi daibo goi. Beggún fiddi daibo goi. Ó Arkanor mozlum ól, muhajir ól, aine maraka, aine jong, lorai soler de thaimor maze foijjonto Rosule hát tuli, hát tuli ki de? Há? E Arkanor mozlum ól, buzi kiyá faro? 7 bosór foijjonto ek raito gúm no zai, urgúme táki táki ulamaye keram ókkole buzái óiye. Bái o dustó buzurgó, hañdi hañdi luwa foribo, Allattú maga foribo. Allare maga bad di, Allattú kúza bad di, báiye báiye hañdahañdi dibolla hoçé faiyó? 1xBet ot thiañ maribolla hoçé faiyó? Sokka kelaibolla hoçé faiyó? Hañdo. Nobiye rannizit sóinno aliga gutguri añdáror maze háttú maigge de? Allattú maigge de, Allah diye ne no de? Mato? ہم تمہارے بکرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں۔ راہ دکھلاؤ کسی راہ رو منزل ہی نہیں۔ تربیت عام تو ہے جوہر قابل ہی نہیں۔ جسے تعمیر ہوا دم کی وہ گلی نہیں۔ اور تم میں کوئی حوروں کا چاہنے والا ہی نہیں۔ جلوۂ طور تو موجود ہے موسیٰ ہی نہیں۔ Ze Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Bodor juddor maze ratiya gutguri añdárot sóinno aliga Allattú maigge ar Allaye asmanottú ayat nazil gorí, "Ó nobi, no hañdiyo, onor mukabela Allah neeli aiccé de beiman ól, olfo somor maze uçí fidda hái zaibo buli hoi." Ze Allah wada goijje, ze Allah nobire kúckoborí diye, Allah ibá ehóno asé né? Asé. No mate? Asé. Nauzubillahi min zalik, Allah añárar uore mori giyé né no? Allah gúm giyé né no? Allattú kemota agor dóil asé né? Asé. Nai ba Allah? Asé. Homi giyé no? Ze? Asé. Ze? Asé. Musa alaihissalamor koume. Lamba no hoile, 11 bazi giyé. Bái, o dustó, Allattú kemota asé né? Asé. Yián hoilam de. Ke sola? Musa alaihissalame Kuhe Tur ze magito de ze fahár buli hoór, fahár ibá ehón asé né? Asé. No mate? Asé. Musa alaihissalam asé né? Nai ze. Asé? Nai ze. Musa alaihissalam nai. Fahár asé de. Yá yó, Allah asé, mago yá nai, thík né bethík? Thík. Ze Allah Muhammod sallallahu alaihi wasallam diye, e Allah ibattú magile Allah dene wala kon hai? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Buzí faijjó né? ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Muhammod sallallahu alaihi wasallam hattú maiggé? Allah diye né? Diye. Ken diye sola? Beinna lorai cúru óiye. Beinna lorai cúru óiye, Musolman zitte né uiththé? Ebbe ítarar bútore zibá borbolot asé. Ki bolot? Borbolot. Borbolot. Biric. Borfura. Uska naam hai Abu Jehel. Rodiyallahu taala anhu naki lanatullahi alaihi? Lanatullahi alaihi. Moloi sáb uggwá waz goijjé zagat Abu Jehel rodiyallahu taala anhu bole. Allah. Yar baade añí uthí. Uthí baade añí ekkán dóijji Abu Jehelor wakiya. Kintu decót. Baade Allah surat Abu Jehelor nam dóri motto nai, lanatullahi alaihi, lanatullahi alaihi, hoi ibáre sobok di félai dibo. Buzí no, no, bái, Abu Jehel, Abu Jehel hoó ibá bor bolot né cóñço bolot? Bor bolot. Bor fura né naki kecca fura? Bor fura. Né? Bor fura. Bor fura, bola fura né kecca fura? Bola fura. Bola fura. Ibáre gali diye né? No mata. Gali diye né? Yián hoi ar fura diyum. Lamba no goijjum de, incállah. Yián fúni fariba de, incállah. Bor fura itare gali diye de, no buzó, hazu kena loi no. No buzó, ó gura mikká hoóñsi kena e fúri diye lai ditare. Gura mikká ki kena? Hoóñsi kena. Hoóñsi kena e gali diye ditare. Kengori gali diye de soya. Bodoror zuddó de soler. Ettún maze gura gura duwa fua. Fua fua de. Uggwar nam Muaz ar uggwar nam Muawwes. Ki nam, ki nam? Muaz, Muawwes. Ódilla beha nami nam mone raikó ni. Te player or nam ke mone raikó? Messi, Salah, Ronaldo, Halainna, Neymar. Inka raikó. Deri zaiboi. Ki nam, ki nam? Muaz, Muawwes. Muaz de Muawwes. Muaz de Muawwes fua dunuwa ai. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu uggwá boro sahaba. Híbare yó taáire hoódde bóle, "Ya ammi, ata'rifu Aba Jahlin?" Rawahul Bukhari. Bukhari Córif 16 farar maze asé. Fua íba, fua dunuwa hoódde, "Ó sasa, Abu Jehilore sinó né?" Né? Abdurrahman ibne Auf hoódde, "Tuáñra hodún gura fuain, Abu Jehil hoódde íba uggwá president, sobapoti, no buzó, sobapoti, íte loi tuáñra loi ki taalluk? Fuaindóttu fuaindór hotá na, tuáñra dhoóñr manúic bóle ki taalluk?" Hé, hoi mottor fua dunuwa hoódde bóle, "Ya ammi, e sasa, one hoile faro niki?" Te bóle, "Ar Khatamun Nabiyyin, Sayyidul Mursalin, Rahmatul lil Alamin, Shafiul Muzlabin, añárar kolizattú gura añárar adojja nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore íte gail de bóle. Nobire gail de din hone no sór? Hé? Sáhaba keram ókkole gura gura fuain foijjonto nobire gail din, lung lung lam kembu. Bilkúl kobul no goré. Huzur, ella añárar zomanar maze nobire gail din no sóitam. Rosule nobire lon no faile nobir kuzala óibo buli hoiye né? Ulama ummati ka ambiyai bani Israil. Al ulama warasatul anbiya. Ó mor ummot ókkol, añí nobir kuza ulamaye keram ókkol. Aijja añárar decor maze moulovi sábe bibinno fazail fori. Moktob maze fuaindore sobok dibálla golar fúañti fúañti manúic uggúa abul biri galot loi, longi átot loi, leruwa górot dóri aiyé. Moktobot aiyé de, "Maijjó! Añárar górot maijjó ba." Etiya nomaz no fore ya. Abul biri adinna gella aile biya lagan lagi gili. "Maijjó! Añárar górot maijjó ba." Kintu foila tuñí hoiyé de, fisóttu hoiyé de, torilla moulovi maile keén de? Allahu Akbar. En hoóddiya, fozail fúni neille de ami sáb ól, murubbi ól bekkún, song dóri saáriye, sairó hottú. En no hoódde uçá, tui moulovi sábore keén gail dor? Hoiyé na? No. No. Are ekzone suk kini ar hoó na. Allah, ibá moulovi hóraf beça. Suk kini mar hoódde. Sáhaba keram ólor gura fuaindore dur dua gairot nai. Sáhaba keram ólor gura fuaindore dur dua iman nai. Allah añárare, ulamaye keram ólore, tobligi jamaat ólore, maa baf ólore, murubbi ólore corman goríbolla, ítarare gail de dóile bodola loibolla Allah bekkúnore toufik ata formouk. Amin. Faribá né incállah? Ulamaye keram ól añárar matár taj. Thík né bethík? Thík. Aijja só aiyóra bettá gorí kamaতা ói. Deri óile fúni faribá de? Incállah. Añárar aiccí 4 bosóror, mane 8 bosóror. No de? 8 bosóror. Bonnai gorí de no, añár aziz student, college ól, school fuain ól, onor bonnai gorí modde no. Ekkán hákikote hál hó modde. Iskulot tonne fore bole beton den né? Iskul bani diye né? Mato? Diye né? Kintu 7 bosór, 8 bosór ki óiye de, hono ekká mosjid bani diye de hono asé né? Nai de. Madrasa bani diye de asé né? Nai de. Há? Nai de. Nize baze moulovi sáb ókkole duk gorí mosjid bani, madrasa bani, hefzohana bani, nizor koumor fuaindore talim dedde, hone, hone NGO, hone sorkare beton diye né? No de. Mai kuzi faileo far, no faileo no far. En gorí tara tobligi jamaat de moulovi ókkole din jari raikké né? Raikké né. No rakí to buli aijja añára Allah sini faittam né? No faittam. Tóile moulovi ókkole ek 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 not beci gore né hom gore? Bout beci gore. Bacca gori buzai dilam na, no zai. En bábi só, hotá zon ene. Tóu moulovi ókkole dei no fare to bazi. Allah bile kela dei no fare to, ono zai, ita no site hobe. Allah, ita Allah bile sokka kela dei no fare, diya na bile. Allah añárare ulamaye keram ólore kodor goríbolla toufik ata formouk. Amin. Allahil azim. Fua dunuwaye Abdurrahman bin Auf radiyallahu taala anhu dawot de kun kunar kusali gorer. Kusali mane buzó né no? Añárar fuainde kusali no gore? Ere bolokor maze badam baja, chabaile, chabaile maza. E, oi. Badam, badam baja biyari aile, fuainde mare kun kuna de, mare ma, Allah billah. Enke maya, ekkán 10 tiya diti, badam baja háitam, lal muri háitam, chocolate háitam, enke maya, Allah billah. Ki háibolla kun kun adde? Sahat háibolla, badam baja háibolla kun kun adde? Sáhaba keramor fuain ókkole sahat háibolla kun kun aiyé de né, foran dibolla kun kun aiyé de? Ki dibolla? Foran dibolla. Allahu Akbar. Ki hotá ya? Fua dunuwa Abdurrahman bin Auf radiyallahu taala anhu muntu kun kunar. Etún nata zobin bole badam accá bari zagói. Nathatami hoto baze goi. Abu Jehil bor bolo dite natane matá. Ite natane matá. Natá. Itar kual de, ikká bari giyé, ikká no. Uzu no bari, kote baite. Ita ikká baite de. Ite fua duno kun kuna de somoy ano, Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muúntu Makkattú aiccé de manúic ólore kaman di di zagói. Ki di di? Kaman di di. Kaman óile sino né? Añára Bormar boicé moijjé mi online tara kaman de to. Cér buri buri tara kaman de. Ye bo mate se dole ring mala. Etá Bormi se no hoó de. Ye bo mate mala se odu no more se dole molle yo ring mala ring sura Rohingya se ka ma piyo me sui jahannam. Military moille yó jahannamot no zaibo. E Bormar military agura gula umbul moille jahannamot no zaibo. Umbul hon no zaibo. Ki Kuran tu kúb gori bol de diri tara direct tara. Buzó né no buzó? Abu Jehil aiyó Makkattú aiccé de manúic ólore bol de. Ki hoó dite? Hé, Makkattú aiccé de manúic ól, tuáñra 1000, íte 313 zon, hín hoó dora gori buli, une háile no faribo, duwá duwá sinai giyé de no tohón na. Hín hoó dora gori naki, etolla, háji ókkol hój goribar cók, umra gori ókkol umra goribar cók, diyan asíle yá hoór fida gore, hoón de. Asíle yá hoór fida hój gori no fare, asíle yá diyan fida gore hoór. Kintu ekkán longi zaga ni, ar ekkán bazu zaga. Bazu zaga diyan finde yían, findibar cómot, denda hoór duwá ibá uddá ra gori biya. Kintu indi gola diyan gura uddá. Kiyá uddá de hoór na? Tui musolmanor duwá sinai giyé hoór duwá, sinai yíane boli saá, ibá maijjón de tore yá. En hoólla kiyamot aiyé foijjonto tamam duniyar musolmanore Allah hedayot diye de. Ki goribo cómot? Hój edde umra goribo cómot ki uddá rabi? Ki uddá rabi? Duwá ibá uddá rabi. Islam dormo niror dormo no, al Islamu yalu wala yula. Mokkattú aiccé de beiman ókkole hoó de, Abu Jehil hoó de itarare, no doraiyó, mari guzari diyo goi ar hoór. Etonot Abdur Rahman ibne Aufe deki mottor fua dunuware hoó de, fuain, tuáñra tuáñra manúic gura loi zargói diba wa. En hoibar fúañti fúañti fua dunúa bóle, mithlu saqalain, rawahul Bukhari. Fua dunúa bóle, bái o dustó ar buzurgó, hoilla sára za báñgi giyói, subhanallah. Ki za báñgi giyói? Hoilla sára bóle sino na? No mate. E gura báinde hoilla sára sino na? Ar aún sino na? Sára sino na? Ki waz ki to bera ba? Sára sino na tuáñra? Dolo sino na? Dei sino na? Ini de ara ingu guri bana uji de. Ama, Allahu Akbar. Nuwa bini sele bát rani wala cítkale. Dinor maze dán fuaddi. Raite rait bór dei maze dán bandi maze. Fírottú sóinna lai fuaitté óite fuare bát diye di bini bát di. Dei bandi ore. Bái o dustó, fua dunúa ki za báñgi giyói? Hoilla sára pelin za báñza naki minit onno za báñza? No mato ba. Pelin za báñza de. Oná dekó no obo. Añí dekí. Hoilla sára hol cíyar goribar autto agu engoriya. Zin doriya. Zin dori mani pelin mizai za báñza de. Ezan maze noóile itar moot, noóile hoólor moot. Thík né bethík? Thík. Etolla Allar buzurg Daktor Ikbale hoó de, asmanor tole zominor uore háli zaga iyanore akac hoó, Bangla ortát. Urdu mafiyo mesuyi feza. E fezar maze ure de re, hoilla sára ure de naki oinno faki urer? Hawa ure na? Hawa ure de, mora háibolla naki mari háibolla? Hoilla sára ure de, mari háibolla ne mora háibolla? پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Daktor Ikbale hoó de. Háwar maze, akacor maze uredde. Oun edde hoilla ciyara, oun hoile gura fuainde no buzibo, ona buzibolla hoi. Korkis mani hono háwa no, fuainde buzibolla modde. Háwa yó urer, hoilla ciyara yó urer. Hoilla ciyara uredde mari háibolla, háwa uredde mara háibolla. Sáhaba keram ól, hoilla ciyara ne háwa? Hé? Ítara mari háiye de ne mara háiye de? Añára ahéri zomanar musolman háwa ne hoilla ciyara? Kiyá añára mara háiye ne mari háiye? Báiyere báiye maro de óile mara háila de no na? Thík na bethík? Thík. Mara hoódde musolman, parwaz hai duno ka ek hi fida mein. Korkis ki nazar aur shahi ki nazar. Kire bái? Nozorta háraf goijjó ki? Kire bái? Há? No buzí? Bái, ó dustó. Musolman hodún hoilla ciyara na háwa? Bag ne ciyal? Há? شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، جینے سے مرنا بہتر اس طرح ہو زندگی۔ Bagor fuain zodi ciyalor moto zindigi gora foredde óile, takon bala ne moron bala? Há? Allah añárare bagor fuain, sáhabar no solile bagor fuain no na? Bagor fuain bagor dóil solibálla, bagor dóil himmot faida goríbálla, hoilla ciyarar dóil tez gorí zaibálla. Allah bekkúnore toufik ata gorouk. Fua dunúa ki zaban giyói? Hoilla ciyarar zaban zai. Abu Jehil uore ne lamat? Fuain gura ne usol? Gura fuain de Abu Jehil lota na? Tóile lota keén goribo bola, buddí óile gora no goribo? Lamat wa. Manúic gole beci baitta ni? Bou to beci lamba. Ita to boure mara gore lon no mara. Kiyá boure maitté, bouindore maitté mone hoile norom goitté hoile ki sai dóra fore? Ebare sul sai dóri bole ite lon no fare, kiyá ite baitta? Uba lamba sul lon no fare. Boñt didi diñir gurar logi bole. Ki gurar? Diñir gurar. Diñir gurar. Bái, ó dustó buzurgó, kiyór gurar logi? Diñir gurar logi. Diñir gurar logi ai, bor dóri bari susai. Iya yo, fua dunúaye, Abu Jehillare age salake gori, Abu Jehillar gura thengsa mari diye. Abu Jehillar ki sai mari diye? Gura thengsa mari diye, otto gura naddi foijje na? Gura naddi foille gurar uore azi dile nasa kun gori no fore? Nasa kun gori buzo na? Jam mari dibe ari. Há, jam mari, mari. Bái, ó dustó buzurgó. Ki borama mari diye? Ei de na, Abu Jehile ki borama foijje? Naddi foijje. Naddi foijje ra? Ki foijje ra? Naddi foijje ra. Bái ó dustó ar buzurgó, fua dunúaye Abu Jehilare mari di, buijjó né? Mari di, ekzon arekzon zuddu uddi Rosul sallam dorbarot sul loibolla, boiccí loibolla. Rosul sallam zai hoódde, "Ya Rosulullah, onor ducmon, Allar ducmon, Kuranor ducmon, Islamor ducmon Abu Jehilare añára furai di félaiyi." Subhanallah. Yar fore 70 zon beiman ólore hoñso haçe fana haçi félaiye larait. 70 zon beiman ólore ziañta dóri félaiye. Zodi musolman ekka ekka zitte né beci zitte? Zitiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame honó lorair maze zitile ombui camba gori aiccé de. Ere ombui camba goribolla Bodoror maze eilla sáhaba keram zoma goijjé de, hoódde, "Ó mor ummot ól, Abu Jehillare gura gura fua duwaiye mari félaiye buli hoóitte, foran asé né zai ekka sai aibó zai." Zar bolte te zaito sára, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Honikka zai faribi?" Zar bútore dilor maze zorra borabor borai nai, ibá za foribo. Zai ora honikka no zarar. Kiyá borai nai buli kengori boi? Pura dua, ekbar rottor issa gori, issa dua borai nai buli kengori hoiyo mai. Ebong honikka no zarar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Abdullah bin Masudore hoódde, "Tui tiya." Ki? Zai sai Abu. Zai sai Abu diya Abu Jehil bole, "Wa bihi ramakun." Ramakunor mani óilde añára Rohingya to leng foran. Abu Jehil, tui ki foran asé? Leng foran asé. Leng foran asé, to zai Abdullah bin Masud Abu Jehilor sinar uore boiyére dari sai dóri óre. Ki sai de? Har. Dari sai dóri hoódde, "Tui niki Abu Jehil?" Abu Jehil bole, suk tuli hoódde, "Tui niki añáre maitto aiccós de, tui to Mokkar." Añí Mokkar, Mokkar maincé Mokka olaré maredde bout bála óiye. Folo gaira akkarin katalani. Modinar kéti bari gori ei no maredde añí bout bála óiye. Tui añár koum añáre maredde bála óiye. Añí bari ki goiba? No buzó? Te Abu Jehil yián to hoódde, tui añáre harile, añár holla bakka lamba taban haris. Kiyá? Hoódde añí tuáñra nobi Muhammode hoiyé de fúni de, kiyamotor maze sóddar olor dái uggwá alok gori uçíbo bóle. Tóile añí bor sóddar diyan kiyamotor maincé zanibálla, añár holla ekka ki gori haris? Lamba gori haris. Ó hari tari dái, ya Rosulullah, hoódde, "Ya Rosulullah, añí zedde leng foran asé ni, yián añí tar dari sai dóri mari diyagi." Abu Jehil ottu ki asé? Dari asé. Hóraf manúic né gom manúic? Namate wa. Bor bolot né cóñço bolot? Toóu ki asé? Yara gom ottu dóre dari. Buijjó né, no buzó? Allah zare ziyán ola banaiye, yíanot táa foré. Maiyafuaindóre sul lamba raikté hoiyé, morotfuaindóre dari raikté hoiyé. Dari rakón morotfuaindór zinot. Maiyafuaindór zinot óiye de ki rakón? Lamba rakón. Ar no nenge, fosim mulluk, Europe country hoó de, e decor maiyafuainde age, e decor maiyafuainde age eddúr lamba sul keittá hoó bóle bekkúne biyafana gorí sul ín erai loi. Hone? Maiyafuainde. Erai félaiye mottor, zedin erai félaiye dile tui bóle maiyafuainde zaiba ma dari aigiyói. Ki aigiyói de? Yá dari aiccé de hóraf beci óiye né hom óiye? Kiyá? Mutura tabi de agi félaiba nai. Sul accíl de bout bála accíl. Edin dari loi rumot gele mottor futur babe ki hoibo? Edin fez ola gora de. E sonor keta buli mottor gamo buli duk pai rai. Maiyafuaindór de ki obosta? Ehón maiyafuaindór de to maiya bóle. Abar sul raká cúru goijjé, one one dari giyé goi. E hotá, maiyafuaindóre Allah zin ola banaiye, maiyafuainde goró. Morotfuaindóre zin ola banaiye, morotfuainde goró. Ki hoitó sailam de bái ó, ehón añárattí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zen hijrot gorí Modina zai, nizor fura gali dibálla cesta goijjé, Arkanor zominor dui tinga fura inore gali dibálla Allah more onora bekkúnore toufik ata formouk. Amin. Summa amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bekkúne ekka durud córif foro, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا يتيما إلا آويته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا راحم المساكين. Ya Allah, añárar zon gunágar, siyagar, hótagar, badkar. Allah, onor dorbarot át tuli dua gorir. Allah, añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, hóorori, ustad cagirid, zedukkún duniyat furai giyé goi, Allah, beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Rabbal Alamin. Allah, tamam duniyar musolmanore ettefak óibolla toufik do, Allah. Allah, hás gorí e decor sorkar, gerami, pablik beggúnor gunáre maf gorí do, Allah. Allah, e decor musibotore, Allah, asan gorí do, Allah. Allah, e decor rizikore barot gorí do, Allah. Allah, biyaram melor biyaramore cefa gorí do, Allah. Allah, bekosure bon asé de godi ólore halas gorí do, Allah. Neka sára maiyafuain dunore cádir bondobosto gorí do, Allah. Allah, añárar cabab ól, juwan ól beggúnore cóhid ólor bodola loibolla toufik do, Allah. Allah, Allah, Arkanolla mehénnot gorer de bái bondú ólor jan, mal, izzot, abrure hefazot forma, Allah. Allah, Allah, añár bái Hed Mazi Jafar sábe ze maksode mahfil ayojon goijjé, maksodore fura gorí do, Allah. Allah, ibar abba duniyat furai giyé buli, añár abba iyanor kobor azabore maf gorí do, Allah. Koborore rawzatun min riyadil jannah banai do, Allah. Allah, nizor fuain beggúnor rizikore barot gorí do, Allah. Ibar góror maze namaz foriya, zikir goriya, telawot goriya foida gorí do, Allah. Allah Rabbal Alamin, aziyar mahfilore kobul gorí, ibar musibot ólore asan gorí do, Allah. Allah, háire borkot nazil forma, Allah. Ibar mori giyé de dada dadi, nana nani, hóorori, egana uci beggúnor kobor azabore maf gorí do, Allah. Hayat asé de ma, Allah, ma óti fuain, egana uci bái boin, deci baci beggúnor matá sul zede hayat daraz gorí do, Allah. Allah, aziya dilla bála amol ibare beci beci goríbolla toufik do, Allah. Allah, aziyar mahfilore zoriya banai zedukkune waz funi beggúnor, Allah, zibonor gunáre maf gorí do, Allah. Át tulí de Allah, maibar age age añárar zibonor gunáre maf gorí do, Allah. Allah, añárare kobor azabor sára jahannamor azabottú bazai raikko, Allah. Allah, añára beggúnore mori baijja la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik do, Allah. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.